Уровень духовной среды министра Владимир Тихонов Нюрбагулелета. Андрей Дугатия Атрибус государственный статус так Кехасалджар драматический театр Джетигар культура и гетюлехтерин каттекорюсте. Министр каттекорюсюхига культура и гетюлехтерин турар улес руктара хамнас материальный базаны саңарды хабиталны ремен онада атын бапростыры көрдюлер. Ваны сәргі бұйыл бейхен сылым билеті әбіт Нюрбатағы государственный Кехасалджар драматический театр коллектива бар кығағалар нәтінде. Сударыстыва тахымнақ театрдар Ақсандырыгар керерін бұхытынан болғымты үрдіқтеғын билеті әтілер. Ол көрді Кехасалджар болан гастролдургур көрсерігіз күші мәғаддеқ түгенлер білхінерді. Театр джетін тұтуыну, от көз, тез, уз терелен саңырдығыны итенне атын бапростары көтіктілер. Аңардас кағалғандары бұхар сабаққа министр Владимир Тихонов коммуниях күттілі ақтыры өте бағасын алырын әттілер, өтір өлетегер мақтанылар сетихілері бағардылар. Бу театр бион сыллах юбилейгар хадара кен үле тахамнаха хүддаан көхүннә сүрбе үһүс сылын россия дылар көмүс маскага колу кен тогуз үшүгө и театр хер киирен ыңырыллы бута колу мен улхан результат тибин онон бу үле ис кохана хайда болууга диен оны бу кадр үйрөттери вопростара финансирование вопростара курдук хүддә албах вопроста тураллар тону маннек агастык хүддә истиңди кепсеттибит